Baik, kembali lagi di channel Lensa Alam. Di sini kita akan mengikat burung sogon ya teman-teman, yang dimana dia mengerti bulut. Di sini kita akan mengakali, semoga kita dapat poin hari ini. Oke, sebelumnya terima kasih yang sudah subscribe channel ini. Semoga kita sehat selalu. Oke, bulut sudah mulai siap kita pasang. Kita akan pantau hasilnya.